זעט, איך גיי דא אן א גרויסע show אין די West Side Institutional סינעגאגע. ס'איז אסאך ארבעט. די היינטיגע show business איז אנדערש ווי אמאל ווייל מענטשן האבן אסאך entertainment אינדערהיים. און ס'איז גוט צו דערמאנען די שעה פריער ווען מ'האלט נאך אינמיטן אנגרייטן און מ'זעט מיינע שוועסטערס אז משפחה איז א זאך וואס בלייבט אייביג. זינט ליפא איז א קליינע יונגעל האט ער די טאלאנט, ער זינגט שוין פון ער איז קליין, ער איז אייביג מחיה מענטשען, and he has a great talent and he should always make people happy, full of joy. Don't worry, we'll make, we'll make shifts, don't worry, I'll come, you know, in the back, you know, I'll come, we'll come back, we'll go, we'll make all day. לילי פורים, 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 לילי פורים. And now, ladies and gentlemen, please help us welcome to the stage, Lipa Schmelzer! I think that Purim is a beautiful holiday where people come together. If you look around, who is the next sitting next to you? You can see a very well-known guy, a yarmulke, no yarmulke, Jewish, non-Jewish, photographers, the Forward Magazine, Boris, the big writer is here. You see Hasidim with the longer pious, all kinds of people. That's Achdus. People look at my window and then they forget who they are. They look at my house, they look at my very old car. They judge me, they think that they know me, they think that they know who I am. They judge me, they think that I'm far away from Hashem. And to show off her talent, and the poem was written by two young women who are not here tonight, they live overseas, and she composed the song. And she's going to play it today. Her name is Abby Harris. Abby, come here. Abby, come in. Abby, look at the crowd. I am a soul, you're a soul. This much I know is true. I am a soul, you're a soul. מאמי, זאג פאר די forward עפעס פאר מיר לכבוד פורים. אויב דו דארפסט זאגן איין sentence אויף ליפא, וואס זאגסטו? זיין וואכנאכט איז געווען פורים, און די ברית איז געווען שושן פורים. שטעלטס ענק שוין פאר, פון דעם איז איך ארויסגעוואקסן און אזוי. איינער האט אויסגערופן דארטן ביי די וואכנאכט זאגן. איינער האט אויסגערופן ביים טיש אז מיט שמעלצער. איך רעד, ניין, איך בין געהייסן. אז די וואכנאכט וועט די baby עס משמח זיין מענטשן שם אידן. Wow, זעסטו? און מיין מאמע האט אנגעגרייט cakes פאר די ברית, סאך cake, און מיין ברודער זישע שמעלצער האט אויסגעקלאפט נאך די רעבעס טיש אין סקווער אז ווער ס'וויל עסן cake זאל קומען צו שמעלצער פאר די וואכנאכט, מיין מאמע האט זיך אויפגעוועקט צופרי, דער freezer איז געווען ליידיג. שימי, שימי וויל עפעס זאגן, שימי וואס זאגסטו אויף דיין טאטע? זאג אויף אידיש אבער פאר די forward, זאג אויף אידיש. קענסט אידיש? איך וויל ווייזן פאר די וועלט אז איך לערן דיך אויך אידיש אביסל. זאג אויף אידיש אויף דיין טאטע, וואס זאגסטו אויף אידיש? איך האב דיך ליב. אה, גיב מיך א קוש. אה.